Brahmacharine Nirvishesha Sunyavadi Paschyatyadi Satarine Namaste Saraswati Devi Gauravani Vaishnavine Nirvishesha Sunyavadi Paschyatyadi Satarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavrinda Hare Krishna
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Harinam Sankirtan Yagya Ki Samaveta Bhaktivinoda Ki More Premanandi. More. More. Yes, they're on the way. On the way, right? More books on the way. Yeah, right. Yes. Soon to be published. Right. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So this is a verse from Srimad Bhagavatam, Canto 9, Chapter 19. สโลก And จากที่มาบาวธรรมภาค9บทที่19 And this chapter is entitled King Yayati Achieves Liberation. ชื่อบทก็คือกษัตริย์ยะยะที่ได้รับความหลุดพ้น Is it okay? Text number 25. สโลก25 So, I'll just read the Sanskrit here. ท่านอ่านภาษาสันสกฤตครับ Satatra nirmukta samasta sangha. Okay. Try and follow them. Satatra nirmukta samasta sangha. Atmanubhutya viduta trilinga. Pare male brahmani vasudeve. Lebe gatim bhagavatim pratita. Translation. Because King Yayati completely surrendered unto the Supreme Personality of Godhead, Vasudeva, he was free from all contamination of the material modes of nature. เพราะกษัตริย์ยะยะที่ได้สิโรลาภอย่างราบคาบแต่บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าพระองค์จึงเป็นอิสระจาก3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ Maybe it will be easier if who understands English here? Put your hand up. ใครเข้าใจภาษาอังกฤษยกมือขึ้น Or only Nepali, Sirf Nepali. ภาษาเนปาล Okay, ภาษาเนปาลียกมือขึ้นเฉพาะภาษาเนปาลี Kaunan Pasatai. ภาษาไทยนะครับยกมือขึ้นภาษาไทยยกมือขึ้น Try Kaujai Kaunan Pasatai. Okay, look, Ram Lakshman, sit here and cry Kaujai Pasatai. Nang Tang Non. Nepali, यहाँ बैठिए. Risky zip. That's risky. So you're translating to Nepali, all right. Okay. Because King Yayati completely surrendered unto the Supreme Personality of Godhead, Vasudeva, he was free from all contamination of the material modes of nature. เพราะว่ากษัตริย์ยะยะที่ได้สิโรลาภอย่างราบคาบแต่บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นอิสระจากมลทินของ3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ Because of his self-realization, he was able to fix his mind
upon the transcendence, Parabrahman, Vasudeva. เพราะความรู้แจ้งในตนของพระองค์พระองค์จึงสามารถตั้งมั่นอยู่ที่พระบรมวัสุเดช Thus he ultimately achieved the position of an associate of the Lord. นั้นจึงบรรลุถึงระดับที่ได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับองค์พระภวา Purport. The word viduta, meaning cleansed, is very significant. คำว่าวิดุจน์หรือว่าการชำระล้างการทำความสะอาดความสำคัญ Everyone in this material world is contaminated. Karanam gunasango sya. ทุกคนในโลกวัตถุนี้มีบทบาทไม่ต่าง Because we are in a material condition, we are contaminated either by sattva gun, by rajagun, or by tamagun. เพราะว่าเราอยู่ในจักรวาลวัตถุนี้เราจึงมีมลทินจากความไม่สะอาดของสัตว์กุลแปลว่าระดับความดีราชกุลแปลว่าระดับปัญหาและธรรมกุลแปลว่าระดับอวิชชาสามระดับ Even if one becomes a qualified brahmana in the mode of goodness, sattva guna, he is still materially contaminated. ถึงแม้ว่าคนที่เป็นคุณสมบัติเป็นพรามอยู่ในระดับความดีในระดับราชกุลก็ยังมีมลทินในโลกวัตถุนี้ One must come to the platform of Shuddha Sattva, transcending the Sattva Guna. เราต้องพัฒนาตัวเราให้ข้ามพ้นระดับสัตว์กุลมาเป็นสัตว์แต่ว่าข้ามพ้นระดับแห่งความดี Then one is Viduta Trilinga, cleansed of the contamination caused by the three modes of material nature. เมื่อเราข้ามพ้นระดับความดีแล้วเราถึงจะเป็นอิสระอยู่เหนือมลทินของสามระดับของธรรมชาติ This is possible by the mercy of Krishna. ตรงนี้เป็นไปได้ก็จากพระเมตตาของคริชนา As stated in the Srimad Bhagavatam, ที่ได้กล่าวไว้ในสมัยภาคธรรม Shrinvatam sva kata Krishna punya shravana kirtana hridyantosto hyabhadrani vidunoti surit satam. Sri Krishna, the personality of Godhead, who is the Paramatma, super soul, in everyone's heart, and the benefactor of the truthful devotee, cleanses desire for material enjoyment from the heart of the devotee, who has developed the urge to hear his messages, which are in themselves virtuous when properly heard and chanted. Maybe I have to read that in two parts. Huh? Well, Sri Krishna, who is the Paramatma in everyone's heart, คริชนาผู้ทรงเป็นปรมาตถ์วิญญาณอยู่ภายในหัวใจ and the benefactor, well-wisher of the devotee, truthful devotee, และทรงเป็นผู้มีความปรารถนาดีของสาวกที่แท้จริง cleanses the desire for material enjoyment from the heart of the devotee. ท่านจะชะล้างหัวใจของสาวกให้สะอาดจากมลทินของความปรารถนา That is,
from the heart of the devotee who has developed the urge or the attraction to hear his messages. ภายในหัวใจของสาวกผู้มีแรงกระตุ้นที่อยากจะฟังwhich are in themselves virtuous when properly heard and chanted. เพราะว่าสาวของพระองค์มีความบริสุทธิ์อยู่ในตัวในการที่จะได้พูดแล้วก็ได้ฟัง A person trying to be perfectly Krishna conscious by hearing the words of Krishna from Srimad Bhagavatam or Bhagavad Gita certainly has all the dirty things cleansed from the core of his heart. ผู้ที่มีใจอยากที่จะฟังสารจากพระองค์จากมังคีมาบาลและพระบัณฑิตาในหัวใจที่ขั้วหัวใจขาดล้าง As soon as one is freed from all the dirt of material contamination, as Maharaj Yayati was, one's original position as an associate of the Lord is revealed. ทันทีที่หัวใจของเราสะอาดบริสุทธิ์จากทางวัตถุเหมือนกับกษัตริย์สามีเราก็จะได้มาสู่สภาพเดิมใกล้ชิดกับพระองค์ This is called Svarup Siddhi or personal perfection. ตรงนี้เรียกว่าตัวรูปที่หรือว่าความสมบูรณ์ในการชีวิตใกล้ชิดกับพระองค์ So this story is about Yayati Maharaj. He was a great king. ตรงนี้เป็นเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ยายาติมหาราช But he, even in old age, had desire for material enjoyment. แม้ว่ามีอายุมากแล้วผู้สูงวัยก็ยังมีความปรารถนาที่จะหาความสุขทางวัตถุ And he had 5 sons. ถ้ามีบุตรมีรถ9 องค์ So he requested one of his sons to please exchange their youth for his old age. พระองค์จึงขอร้องบุตร1 ใน 5เนี่ยขอให้แลกกันให้ลูกเนี่ยให้ความหลงกับพ่อแล้วลูกเอาความแก่ไป So understandably, 4 of the sons refused. ก็เราก็เข้าใจบุตร4 คนเนี่ยก็ปฏิเสธ We are young and we want to enjoy life. เรายังเป็นหนุ่มเราก็อยากจะหาความสุขในชีวิต But I think it was his youngest son, Puru. He agreed. Yes, he loved his father very much, and he agreed, yes, you take my youth, I will take your old age. แต่แล้วก็มีบุคคลสุดท้องคือครูก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าครูมีรักพ่อแสดงพ่อเอาความหนุ่มของผมไปแล้วเอาความแก่พ่อไปตัดเดียว So Yayati was very pleased, and he exchanged his old age for the youth of that son. ญาติก็ยินดีพอใจมากจะแลกเปลี่ยน And then he was able to enjoy material sense gratification for many years, many more years. ญาติก็แลกเปลี่ยนไปกับลูกชายคนเล็กแล้วก็มีโอกาสสนองประสาทสัมผัสหาความสุขทางวัตถุได้หลายปี But eventually he became
tired of that material sense gratification, and he took fully to spiritual life. เสร็จแล้วสักพักหนึ่งพระองค์ก็รู้สึกเบื่อกับการไปสนองประสาทวัตถุก็เลยปฏิบัติตาม He surrendered onto Vasudeva or Krishna, which means to say that he fully took to the process of bhakti yoga, devotional service. พระองค์ก็มาอินโดราบกับคริชนาวาสุเดชอินโดราบกับวาสุเดชคริชนาหมายถึงมาปฏิบัติบhaktiโยคะอย่างสมบูรณ์ And he actually made his youngest son then the king. แล้วก็ท่านก็สถาปนาลูกคนเล็กเนี่ยลูกชายคนเล็กเนี่ยเป็น So we are all in a similar position in the material world, in that we are here because we are attracted by material sense enjoyment. พวกเราทุกคนก็อยู่ในสถานภาพคล้ายๆเพราะเราเป็นโลกวัตถุเราจะชอบที่จะสนอง We are all eternal spirit souls by nature. We are eternal part and parcel, or servants of the Supreme Being, the Supreme Lord. โดยธรรมชาติแล้วพวกเรานี่เป็นดวงวิญญาณเป็นละอองอันเป็นส่วนของจักรวาลแล้วก็ร่างกายของเรา Our real home is in the spiritual world. No? บ้านที่แท้จริงของเรา In the spiritual world, all the eternally liberated souls, all the liberated souls are absorbed in loving relationship with the Supreme Personality of Godhead. ที่โลกนี้ดวงวิญญาณผู้เป็นอิสระคนนี้จะมีความสัมพันธ์ในความรัก But if somebody becomes attracted by sense pleasure in the material world, then he has to take birth in the material world. แต่ถ้าว่าใครมาชื่นชอบกับการมาสนองประสาทสัมผัสของตนเองก็จะได้มาเกิดในโลกวัฏฏุ In the fourth canto of Srimad Bhagavatam, it is said that when a living being first takes birth in a material world, he takes a human form or human-like form such as a demigod. ในภาคสี่ของสรีมัดบางว่าทำกล่าวไว้ว่าครั้งแรกที่ดวงวิญญาณมามีชีวิตอยู่ในโลกวัฏฏุจะมีรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์ That means คล้ายๆเทวดา it means he has developed intelligence and he has access to spiritual knowledge, which we find in various scriptures. ตัวเราของร่างคล้ายๆมนุษย์นี้คล้ายๆเทวดาจะเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาที่สามารถพัฒนาความพัฒนาความรู้เกี่ยวกับวิญญาณ And if he puts that knowledge into practice in his life, he can purify his consciousness and after leaving this body, return immediately to the spiritual world. แล้วถ้าเขาฉลาดรับเอาความรู้ที่มาแล้วนำมาปฏิบัติในชีวิตพอปฏิบัติไปจนบั้นปลายของชีวิตของร่างสามารถจะย้ายกลับคืน But if he ignores such spiritual instruction and simply engages himself in the pursuit of sense pleasure, then he generates
karma or karmic reaction. แต่ถ้าหากว่าเขาปฏิเสธที่จะรับเอาความรู้ที่ขึ้นมาปฏิบัติแล้วก็ไปทำตัวแต่หาความโดยการตลอดประสาทสัมผัสเขาจะต้องรับกรรมได้รับผลแห่งกรรมในการกระทำที่ That karmic reaction causes him to take birth again and again. และจากผลแห่งกรรมนี้จากผลแห่งการหาความกรรมในโลกวัตถุนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยจะต้องเกิดอยู่ในโลกวัตถุนี้ซ้ำแล้วซ้ำ If he is very sinful, he may have to fall down into even lower species of life. แต่ถ้าหากว่าเขาไปทำบาปเป็นคนที่ทำบาปเขาก็จะได้ไปเกิดในเผ่าพันธุ์ที่ต่ำกว่ามัน And to undergo birth in different species, plants, fishes, animals, etc. เช่นไปเกิดอยู่ในเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้นไม้แล้วก็ปลา Everywhere we see living entities, trees, birds, they're all spirit souls in different kinds of bodies. ทุกคนทุกแห่งเราก็จะเห็นสิ่งมีชีวิตเช่นต้นไม้นกทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆในโลกซึ่งดวงวิญญาณเข้าไปอยู่ Thus his karma is gradually reduced and he comes back to the human form of life again. หลังจากรับกรรมที่อยู่ในเผ่าพันธุ์ที่ต่ำๆรับกรรมมาพอแล้วก็จะกลับมาเกิดในเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกครั้ง And again he gets a chance to follow the instructions of the scriptures and progress in spiritual life. พอได้เป็นมนุษย์ก็มีโอกาสที่จะได้มาพบกับพระธรรมหรือวิถีของพระธรรมแล้วก็จะเจริญก้าวหน้าในวิถีที่ถูกต้อง So we are fortunate now we have a human form of life. อย่างพวกเราถือว่าโชคดีที่เราได้เกิดมาในร่างมนุษย์ And we also have opportunity to hear from very extensive scriptures such as Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, Vedic literatures. แล้วเราก็โชคดีที่มีโอกาสมาได้ยินได้ฟังพระธรรมดีที่เชื่อถือได้เช่นสมาบาลพระธรรมพระวติกา They give very detailed instructions how to practice bhakti yoga, devotional service to the Lord. เพราะในคำพีพระวติกาสมาบาลในธรรมจะให้รายละเอียดในการปฏิบัติ How one can put this in practice in all aspects of his life. เราสามารถนำมาปฏิบัติในทุกแง่มุมได้ How persons from all different backgrounds and different walks of life, different countries, can actually practice devotional service. ไม่ว่าอยู่ประเทศไหนมีอาชีพการงานอะไรก็นำพระโยคะ But the scriptures advise that in the present day and age, which is a very materialistic time, the single most effective and important aspect of spiritual practice is chanting of the holy names of the Lord. วันนี้เป็นกาลยุคแล้วเราในพระคัมภีร์ในคำพระเวทจะแนะนำไว้มีวิธีเดียวที่ได้ผลดีมากๆในการปฏิบัติเพื่อรู้แจ้งของตนและมีความสุขคือให้ภาวนาพระนามของพระพุทธเจ้า There are many names of God.
hundreds and millions of names of God. มีพระนามขององค์พระวานเป็นร้อยๆ But it's especially stressed that Hare Krishna mantra it is especially potent. มีพระนามเป็นพระราชนามแต่ว่ามันเน้นที่พระนามฮาริคริชนาฮาริรามหรือว่ามีพลังมหาศาล So, in order to follow in the footsteps of personalities such as Yayati, we are therefore advised to regularly, daily chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. ในการปฏิบัติตามรอยพระบาทของพระบาทเทยาที่เราจะแนะนำให้ทุกคนเอาศาสนาว่า The process of devotional service teaches us how to use our mind and senses and our words in the service of the Lord so that they become spiritualized and purified. ในการปฏิบัติธรรมโยคะเนี่ยจะแนะนำให้เราใช้จิตใจใช้ประสาทสัมผัสแล้วก็ใช้คำพูดอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เหล่านี้บริสุทธิ์แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นใจคำพูดของเรา So therefore we request everyone, please chant Hare Krishna and be happy. เราขอร้องทุกคนให้มาภาวนาฮาริคริชนา So thank you very much. Hare Krishna. And we like to welcome to Thailand our group here of 22 devotees from Russia and Ukraine. They have very kindly come to perform chanting of Hare Krishna in the towns and cities throughout Thailand. มัตติได้ก็รัก เราก็ขอยินดีต้อนรับสาวก22ท่าน Also Czech Republic. Hare Krishna. รัสเซียยูเครนและเช็กรีพับลิก2ท่านนี้มาที่เมืองไทยแล้วก็มาร้องเพลงทำเกียรติชาติ So please take the opportunity to join them. They'll be here in Bangkok until 30th of January, and they'll be coming back again later in February for maybe a week or 10 days. เดือนมกราแล้วก็จะไปต่างจังหวัดแล้วก็จะกลับมาปลายเดือนกุมภาพันธ์จะอยู่อาทิตย์หนึ่งหรือ10 วันและให้พวกเราฉวยโอกาสนี้ร่วมขบวนการร้องเพลงเต้นรำกับพวกเขา Very joyful kirtan. They're very good kirtaniers. ท่านบอกว่าเป็นพวกนี้ที่ร้องเพลงเทียบชาติแล้วร้องเพลงเต้นรำไม่ได้เทียบชาติพวกนี้ร้องเพลงเต้นรำได้เก่งและสวยมาก So Hare Krishna, thank you very much. Srila Prabhupada ki, Samaveta Bhaktivinoda ki, Srimad Bhagavatam ki, Gaur Premanandi. His great Prabhavishnu Prabhu ki.